Dearbhail, tá sé seo ar nós tír Don Quixote, aber lom faoin áit seo. Tá muid i Mount Lucas ar maidin, ferm gaotha atá an seo, agus tá 28 turbine an seo. Agus dúna muid fuinneamh go hartar 5,000 teach. Agus in ag bhfuil sibse fós a buint Móna san áit seo? Níl, tá muid stoppaí baint a bhún. Ní bhán sa láthir seo ar fud na tíre? Ar fud na tíre, stop muid choláit, ní muid a baint a bhún. Cad faoin na briquettes, cad faoin man más pís agus é sin gléir? Tá písa beag fácaí ní muid a bhaint níos mú ach tá písa beag fácaí agus tá muid a úsáid suas agus tá muid a chuiristeach a briquettes agus pít más. Ach be sé sin stoppaí freisin. Ach be seo an áit go míoch an móin is tócha an pórtach drál? Sin na náit a bhí sé, sin na náit a bhí sé. Chamach muid an seo 7-8 a bhléanach in bheith muid hartar 10 méadar níos airde. Cad é aber é sin? Tá tusar a raibh 10 méadar do móin an seo? Sin é, tá sin ceart. Ach le táimse rábhéidir in íirde, so tá a raibh 5 uaire mothíirde do móin díreach sa sputa seo. Bhí. Ach cad a hála dó ar fad? Bhain muid thug muid amach agus dúsáid muid mar fuinneamh, chúisteach na táisiún cuachta agus bhí muna chun briquettes in neacha leis seo freisin. Ach le, so is léir go raibh sé luachfordíomh, mar sin cén fá a chuir sibh deireadh le buint na Móna? Bhí se luachmhór ach stop muid maiálar an timpplacht, maiálar an dain, tá dain a garú agus tá muid a garú leis. So seo hen CO2, go has to go an CO2 a chamád sa talamh in inad é ró. Sin an príomhá. Tá an pórtach iontach i tortaisteach an carbon agus stóráil an carbon. Thosa se amach mar loch na 1000 blianach in agus bhí ábhar plandaí an agus hit na plandaín sin go bun na locha. Gus de réir chéann sin bhí an ábhar plandaí a gaiirí níos mú agus níos mú. Agus sin an áit a tháinig a mún as. Tá mún dionta as plandaí. Gan dá, hí na plandaí go léir déantas carbón agus an son maríochaíad agus gramig siad go léir le chéile go dtíon móin. Sin é. Agus an sin hómar ag léir. Hómuide, hómuide. A sé sé go léir imime, sé go léir dóit in isisegin. A bhéadfá é sin achrathú an áileat? Tá agus tá muid achrathú faoi láthair. Feicitún seo sin ná a bhí an drain a bhí ain agus chumad dambaí na neacha leis an drain agus tagan an isceirteachán agus tá na plandaí fásta ríist. So na sin an rud is riochtaní go mbeidh sé báite ríis, go mbeidh isce ann ríis? Sin é. So mar sin má hagamí de rasin so béidir i 10,000 bliain eile go mbeidh an pórtach arás? Béidir go meach. Tréis an daracha go dain do buníoch bord na Móna, agrioch do thug faoi món a bhaint go mecnú. Ní fada ó bhí an sean bheith sin verigach seo ag buint na 1000 fód Móna gach é an lá do bord na Móna. San éad ag 60 agus bord na Móna in áde réime, bhí os chun 7,500 duine ag obardóibh. Iad ag buint Móna a bhí mar fuinse electricus, tasa agus cócaireachta den tír ar fad. Ach, is cosúil go bhfuil athrú mór éis tachtain is.